Halo, aku mau nyanyi lagunya Apolia, tapi yang versi pendeknya aja ya. Ku punya cerita dari pengalaman, cerita yang kelam juga tak mengenakan. Kaya banyak teman, miskin kok kesepian. Kalau butuh datang, gak butuh kau menghilang. Teman makan teman bukan bualan semata, tapi pada nyatanya itu adalah fakta. Teman makan teman ada di sekitar kita. Jangan mudah percaya, aku sudah jadi korbannya. Oh, di depanku manis, belakang kamu sadis. Ngakunya sahabat, tapi pacarku diambang. Sorry deh, tipuanmu telah terbaca. Semua laku lama punya hutang ditagih, tapi kok kalahkan dia. Rahasiaku kamu jadikan berita. Sudahlah, berhenti bermuka dua. Pergi saja kau ke alam baka. Itu guys, aku apalnya cuman segitu. Aku suka JKT48. Oh sih, aku mute. Aku udah bikin gelang loh buat mute. Ini buat kenang-kenangan kalau aku nggak ketemu, ya buat kenang-kenangan. Soalnya ini apa ya, itu bagus, bikinnya susah. Orang cuma buat kenang-kenangan. Siapa itu mute, jadi nanti aku inget. Aku suka Apolia, mute, haha, mute top 1. Maafin mute. Nama aku Nadira, dadah. Aku cita-citanya pengen jadi member JKT48. Aku bisa sih nari T-Rex. Aku tuh sukanya nonton, nggak tahu, semua film aku suka kecuali berita. Apolia, mute, dua-duanya gak ada yang mau nyambungin. Ku punya cerita dari pengalaman, cerita yang kelam juga tak mengenakan. Kaya banyak teman, miskin kok kesepian. Ya, aku nanti besok mau vlog lagi. Punya banyak lah, ya dadah.